Sumkon gin nasatah thu lem ven sopite ho. First Thessalonica bung 4 chang 16. Sumkon gin atin, Pathen sumkon gin toh ati hi. Kipana thupha hi sumkon ahi. Matthew bung 24 chang 31. Chule, aman, avantilte sumkon gin nasatah toh asoldoh ding. Chule, amahon vanmang khat na patna vanmang khat geiya, kolkimvel li a kon alhen chomte alonkhom diu ahi. Matthew bung 13 chang 41. Mihem Chapan avantilte sol intin, chule amahon gamsunga kona kisuhmona chengse akhang giloute jouse chomkhom intin, chang 42 lhum sunga aselut dingu ahi. Hikoma chu kah le hagil um ding ahi. 43. Chutengle michonphate chengse apao gama nisa banga vah ding ahiuve. Naneiyin ngaiyin. Matthew bung 28 chang 19 a. Seijui ho chun vannoiya cheuva atahsan ho baptize agabol uvin, asol un, amisol ho chun chonset suhbeinan baptize abol tauvin ahi. Solchah bung 2 chang 38 na pat 40 ven hetan ati. Sumkon gin nunung pen na chu, heikhat sunga mitphet kah louva, eikikhel diu tin, eikikhel diu atin, First Corinth bung 15 chang 51 na pat 58 ven hetan ati. Sumkon gin nunung pen chu, Pentecost nia Peter in chonset suhbeina thu alangsap chu ahitai. Solchah bung 2 chang 38 ven. Hichu vantil pipu ogin Pathen sumkon gin ati chu ahitai. Revelation bung 11 chang 17, Vo Pakai, hatchungnung auma aumsa, nangma kathangvah ui. Ajeh chu nangman nathuneina chungnung chu nakilah a vai napoh ahitai. 18, namtin vaipi lunghanga ahiuvin. Chuin nangman lunghan le athi ho thu ten phat chule nasuh themgao ho le mitheng ho, nangma min gingkhen ho, alen aneo toh phat man pi phat chule leiset suhmang ho phat chu hung lhung ngah ahitai ati. Pathen in angai ho jouse hettheina pe cheh tan. Amen. Hallelujah.